Den e episodio aki nos lo bai enfoká un poko mas riba salud mental. Bo a yega di pensa kon difísil e ta pa habri i papia ku un persona riba loke bo ta sinti òf ora bo ta sinti bo tristu sin motibu? Bo a yega di pensa kon difísil e ta pa splika famia òf amigunan e sentimentu pisá ku bo ta karga den bo pecho sin por komprondé e motibu? Kon difísil e ta pa bo komprondé ora bo haña un atake di pániko ku ta paresé sin ningun notifikashon? Kon difísil e ta i kuantu miedu e ta krea ora bo ta sinti bo ku mundu ta kai den otro i tin un peso enorme riba bo skoudernan? Hopi bes, esaki ta loke desbalanse di salud mental ta trese kuné. Bo ta sinti bo ta biba ku un mònster ku bo no konosé. Jamie lo bai konta bo den su storia un poko mas di su desbalansenan ku salud mental tin kuné, entre otro high functioning anxiety, un kondishon ku ta pone ku un hende no sa ku e ta funshonando bou preshon di ansiedat i ta sigui funshoná normal te na un momento ku e ta yega na un punto di kai den otro. Jamie lo konta tambe un parti di su infansia ku a kousa un trouma enorme riba dje komo persona i lo splika kon el a yuda su mes den e situashon aki por medio di entregá i aseptá ku e tin desbalanse ku salud mental. E bataya di salud mental no ta fásil i hopi bes no tin kura, pero sí tin yudansa i guia kon pa kontrolá i biba un bida mas balansá. Ente nan ta unda ku mi anxiety nan a kuminsá. Se ta ta ègt mi na mi promé anxiety, mi episodes nan, mi takikardia, mi ta ta soda, mi ta ta sa tur mi stòf i al fin mi ta yega na e CP òf e exam mi ta fail.